Είμαι πολύ χαρούμενος που συντονίζω απόψε στα πλαίσια του μήνα Γαλλικής Γαστρονομίας αυτό το πολύ ωραίο πάνελ με αυτούς τους πολύ σημαντικούς ανθρώπους της γαστρονομίας, στους οποίους θα θέσουμε ένα ερώτημα. Είναι το ερώτημα που βλέπετε πίσω μας. Είναι το ερώτημα τι είναι τελικά ο σεφ σήμερα. Όταν πήρα την πρόσκληση για αυτή εδώ τη βραδιά, να σας πω την αλήθεια, χαμογέλασα. Τι είναι, λέει, ο σεφ σήμερα? Είναι, λέει, ταξιδευτής, είναι επιχειρηματίας, είναι συγγραφέας, είναι άνθρωπος της τηλεόρασης. Και δεν είδα πουθενά να γράφει μάγειρας. Αν πρέπει να τοποθετηθώ σε λίγα λεπτά για να σας πω την άποψή μου επί του θέματος, δεν θα μπορούσα να τοποθετηθώ χωρίς να αναφερθώ στο γεγονός ότι είμαι γυναίκα. Θα δείτε πολλοί γευσιγνώστες, όταν έρχονται να δοκιμάσουν τις κουζίνες μιας γυναίκας σεφ, γράφουν πάντα για γυναίκα ήταν καλή, αρωματική, θηλυκή, χρωματιστή. Λες και εμείς οι γυναίκες δεν μπορούμε να έχουμε τεχνική και πρέπει μόνο να είμαστε πολύχρωμες. Σαφώς είμαστε πολύχρωμες και πολύ καλό είναι αυτό, αλλά νομίζω ότι πια μετά από τόσα χρόνια μπορούμε να αποδείξουμε ότι έχουμε θέση σε αυτό το χώρο, παρόλο που είναι πάρα πολύ δύσκολα. Le nombre de personnes qui réussissent finalement représente un pourcentage assez faible. Et on voit la cuisine, on voit des stars, entre guillemets, on n'a rien à voir avec les stars du cinéma, ni des sportifs, par exemple, qui gagnent beaucoup plus d'argent que nous. Mais il y a quelques élus qui s'en sortent peut-être mieux que d'autres. Il faut, je crois, quand on parle de moi et qu'on dit que je suis écrivain, certes, j'ai écrit, certes, je fais de la télévision, certes, je fais de la radio, mais tout ça, c'est arrivé au bout de 30 ans de travail dur, acharné, où la réussite n'était pas forcément au rendez-vous et où j'ai choisi d'installer mon restaurant, malheureusement, dans un quartier populaire où les fonds de commerce étaient très bon marché. Et c'est une aventure extraordinaire. Mon métier, qui est un métier formidable, j'ai fait la cuisine dans mon restaurant pendant 2-3 ans. Et puis, je me suis rendu compte que si je voulais progresser, il fallait effectivement que j'aille voir ailleurs. Donc, j'ai aussi beaucoup voyagé. J'ai représenté ma région dans beaucoup de pays d'Asie et d'Amérique. Et c'est vrai que cette rencontre à l'extérieur nous amène, finalement, c'est notre culture, et nous amène à avoir un regard sur les choses complètement différent. Donc moi je pense avant tout que le chef est vraiment à la base un métier de passionné. On ne peut pas faire ce métier sans l'aimer à 100%, voire même 200%, sachant qu'il va prendre les 3/4 de votre vie. Vous allez y passer plus de la moitié de la journée. Et je pense qu'il est vraiment très très important. La base première est vraiment la passion. Il est vraiment strictement impossible de faire ce métier sans aucune passion. Et donc on le voit, donc la réussite vient ensuite, mais la base de ce métier c'est vraiment la passion. Un cuisinier qui n'a pas de passion ne pourra pas créer, ne pourra pas reproduire des choses qu'il a dans sa tête. Donc ça sera vraiment quelque chose de très très stérile. Et je pense que le futur sera très très difficile. Alors en règle générale, la cuisine, c'est vrai que ça peut paraître difficile. C'est pas difficile dès lors qu'on l'aime, on compte pas. Donc forcément, il y a des heures, forcément, il y a des contraintes. On travaille le week-end, on travaille les jours fériés. Il y a beaucoup de choses comme ça qui peuvent paraître contraignantes, mais qui sont en fait, finalement, quand on les assimile et on s'en imprègne, je ne trouve pas que ce soit vraiment un gros problème. Il y a beaucoup de gens qui font des métiers qui ne les intéressent pas et qui passent peut-être 7 heures ou 8 heures tous les jours dans un métier qui ne les intéresse pas du tout. Moi, je trouve réellement que c'est une chance de faire un métier qui vous passionne à 200%. Recherche de la perfection, c'est ce que j'ai pu consacrer quelques années pour obtenir le titre de meilleur oreiller de France, puisque pour arriver à l'étape où on est actuellement, c'est beaucoup de travail, beaucoup de passion, de se faire mal quelque part. C'est se dépasser et essayer, je pense, d'aller au-delà de ses limites, parce que faire des compétitions, rechercher l'excellence, on apprend aussi à se connaître, voir où sont ses limites comme un sportif qui va pouvoir faire un marathon ou aller loin en fait dans ses efforts. Mais nos métiers, c'est ça aussi, c'est rechercher, parce que même avec des titres, on n'est jamais à l'excellence. Et je pense que plus on voyage, plus on devient humble par rapport aux compétences qu'on peut avoir. Είχα την τύχη να μιλήσω
για τη δουλειά μας με ένα σεφ, ο οποίος ήταν ο μοναδικός τριάστερος σεφ στη Γαλλία για το 2010. Αυτός είναι ο Ζιλ Γκοζόν. Είναι στο Βονζοκού, στη Νότια Γαλλία και έχει ένα μικρό εστιατόριο, το L'Auberge de Vieux-Puy. Του λέω τι γίνεται, συγχαρητήρια κάποια στιγμή κτλ. Του λέω πες μου τι κάνεις. Και μου είπε το εξής απλό, το οποίο πιστεύω ότι ισχύει τόσο για το σεφ της κουζίνας όσο και το σεφ του ζαχαροπλαστείου. Μου λέει για να γίνεις ένας μεγάλος σεφ, πρέπει πρώτα απ' όλα να είσαι πάρα πολύ απλός στη δουλειά σου, είτε μάγειρας είτε ζαχαροπλάστης. Πρέπει να έχεις μεγάλο μυαλό και καρδιά και να αγαπάς πάρα πολύ τη δουλειά που κάνεις. Λέω και το μυστικό της επιτυχίας σου που είναι. Μου λέει είναι πάρα πολύ απλά. Βρίσκω όλα τα τοπικά προϊόντα, μαγειρεύω με τις συνταγές της γιαγιάς μου και δεν σταματάω να ταξιδεύω και να ψάχνω. Αυτό είναι το μυστικό της επιτυχίας μου. Πιστεύω επίσης στο μοτό ότι είμαστε σε μια εποχή που τουλάχιστον οι μισοί νομίζουν ότι μπορούν να μαγειρέψουν καλά και οι άλλοι μισοί να προσπαθούν να κρίνουν τους υπόλοιπους που μπορούν να μαγειρέψουν καλά. Δηλαδή, πάμε σε ένα άλλο σημείο του επαγγέλματος. Εμείς που βρισκόμαστε, εμείς βρισκόμαστε κάπου στη μέση. Δηλαδή, η υπερέκθεση από ανθρώπους οι οποίοι έχουν να κάνουν καθαρά με το lifestyle της μαγειρικής, με την επαγγελματική κουζίνα, είναι κάπου, πρέπει να κρατάμε κάπου στην ισορροπία. Θεωρώ δηλαδή ότι ο επαγγελματίας μάγειρας πρέπει να χαράζει γραμμές και να προκαλεί. Να δέχεται την κριτική, την καλοπροαίρετη, όταν και εφόσον την αναγνωρίζει και τη βλέπει, αλλά μην ξεχνάτε ότι πάνω απ' όλα είμαστε και εμείς άνθρωποι. Δηλαδή, μπορεί να δουλεύουμε κάποιες απίστευτες ώρες μέσα στις κουζίνες μας, πάρα πολλές ώρες, αλλά είμαστε και εμείς άνθρωποι. Δηλαδή, έχουμε και εμείς τα δικά μας τα προβλήματα, τις δικές μας ανησυχίες, τις δικές μας αισθήσεις, τις δικές μας απολαύσεις. Εμείς βάζουμε μια γραμμή σε αυτά τα πράγματα. Και η μαγειρική, η τέχνη μας είναι μια τέχνη των αισθήσεων. Άρα όσο περισσότερο πάθος, όσο περισσότερο μεράκι, όσο περισσότερο δημιουργία, όσο περισσότερο προκαλείς αυτή την αίσθηση, τόσο περισσότερα ερεθίσματα δίνεις και στο κοινό το οποίο αναγνωρίζει την προσπάθειά σου, αποτυπώνεται στο πιάτο.